Bon, en tout cas, merci qui Fanny Rissoa, ministre de la Justice. Elle tient parole. Tam zay nikoragna alohany izy zay nikoragna taloha izy volagna apahitako rô apahitako, elle a tenu parole volaniko zay. Zany moaly nagnano vidéo resaka ambassade de Madagascar ta Maurice soi-disant agnano évacuation sanitaire ni Mamy Ravatomanga eto à La Réunion. Merci ministre de la Justice Fanny Rissoa. Tout de suite limogenao izy. Merci aminao. Merci aminao et mbola tsy vita igny madame la ministre. Zay boka olo gourmand. Zay boka olo gourmand. Hitanao olo jiaby, que ce soit maire izy, que ce soit député izy, nangalatra vato tany fifidianana, ouvre l'enquête. Sokafanareo enquête. Ireo jiaby mila adoso en place. O meranambilo be, za fa mivolagna aminareo zegny. Mankadala olo, mankadala vahoaka izao. Mankadala vahoaka nambilo be izao. Magnano zebra force. Mangataka autorisation anao tsy amieny. Maromaro. Raha raiky volaniko aminao koa, za boka olo gourmand volaniko aminareo zegny. Azafady aminao madame la ministre de la justice. Ataova koa mandaria international NC Christian Général Labomba Andraduel. Ataova koa mandadaria international. Fotony ireo jiaby mahay secret, ireo jiaby fankahay secret miaraka Mamy Ravatomanga. Mamy Ravatomanga c'est karaha eko izy banquier-ndreo jiaby Mamy Ravatomanga. Mbola ça ne suffit pas encore. Eko za gourmand, eko je vous laisse le temps. Ambelako anao. Hitanareo ambassade jiaby napetraka andreo. Ambassade de France, consulat jiaby napetraka andreo amin'ny régime taloha. Adosoanareo amin'ny toerany. Mila adoso reo jiaby igny. Ary za mivolagna aminareo io. Mbola misy olo agnatin'ny fitondragna ao nareo zio mahazo vola boka Mamy Ravatomanga. Mbola misy olo agnatin'ny fitondragna io volaniko zegny mbola mahazo vola Mamy Ravatomanga. Donc apetrao gelé compte nareo ny gèle contenu Mamy Ravatomanga. Gelé nareo contenu NC Christian, gelé nareo contenu Général Labomba Andraduel, gelé nareo jiaby. Firy fois zany volagna teto resaka contre espionnage. Contre espionnage. Merci aminareo. Franchement, izy koa tsisy zegny ta Madagascar, possible présidentika son excellence monsieur le colonel. Sarotro aminaka volagna président fôty za olo maramila boka. Tiako colonel, ty tegna tiako mivolagna colonel. Voilà. Zegny volaniko il faut enlever tout le monde. Ireo États-Unis je crois que nadosonareo à Paris mila doso. Le consul eto, Tinico Roberto Tio, soi-disant consul de la Réunion, adosoanareo. Diable mila douce, mila iduvin diable. Des génies secrets, mila atonareo audit. Tignana izy niala, libre izy, bon, zana dosondreo, za fa voko vola, tiendreo, otrino vola nangalariko tam secret, za zio amizay libre. Azonareo zegny, tsy mila ambela zegny. Tsy mila ambela. Tanko rô mbola ambelatsika, mbola misy vola rô, magnano asa maloto ataondreo io. Za mivolagna aminareo zio, fa nivolaniko zegny no moaly, mbola mandeha aferany Mamy Ravatomanga resaka mitaritry amin'ny conteneur boka Ambilobe mandeha Voemaro. Mbola mandeha raha zegny. Mila stoppenareo igny. Mila stoppenareo.
anareo zio zay ne volaniko, il faut tout enlever. Za fa mivolagna aminareo, HCCCNI jiaby mila adoso jiaby. Nomenareo le hitanareo maire avoafidy ara-dalagna, amelanareo izy. Zay tsy avoafidy ara-dalagna, que ce soit président Fokotany, que ce soit Azovy, adosoanareo. Il faut que voilà, il faut faire le nettoyage. Il faut faire le nettoyage. Oui, non, DG ni izy teo ka il profite fotiny ralainy premier ministre teo. Zay raha ataony mety. Azonareo zegny, firy fois nitomagny mpiasany secret. Firy fois, zay tsy mahazo karama, zay tsy mahazo karama. Izy mitorogno ralany premier ministre intouchable izy boka. Azonareo? Niany, même pas espace de 1 mois. Zay développe comme naro, ambilanaro, colonel Miasa. Franchement, les critiques naro, ça va être constructif pour lui. Ou le tchoucha ying vlog comme naro, depuis mois de février vlog comme naro, zam kurang amnazi. Ou le tchoucha aris chiniova. Les gens voulent amnazi. Oh, anao koa président hein. Anao zio le président. Olo milaritra iavoloary andeha izahanao agnano non ambla ministre anao igny. Faut il a pas changé, mbola mandeha l'église izy mataony activité nazy normalement. Non, mais c'est pour ça que za mivolagna aminareo jiaby idiovagna raha jiaby. Andry Rajoelina koa nagnano coup d'état izy, ino raha nataony? Nadosony jiaby, napetraka ny PDS, napetraka ny chef de province, napetraka na jiaby, izy nagnano zay raha ty ataony. Et colonel Michael mahazo pression, mais efficace volaniko aminareo zegny service de renseignement. Efficace. Zay ne volaniko atsika jiaby malagasy volaniko aminareo zegny tokony miprotège izy. Vraiment, atsika jiaby tokony miprotège izy. Parce que izy koa tsy teo firy naty. Za fa misy olo magnano grève zio, magnano manifestation, hitanareo fa tsisy fiadivagna. Olo libre. Vous vous rendez compte volaniko aminareo zegny 16 ans koa nipotiany Andry Rajoelina Mamirahavatmanga et sa bande Madagascar pendant 16 ans. Niany un espace de 1 mois, anareo fa mila mivolagna aminazy aloha, amboara ty. Raha nazavainy tsara, atsika zio agnatin'ny lavaka volagniny. Agnatin'ny lavaka ty. Atsika mila miala agnatin'ny lavaka io volagniny. Fa ombiagna atsika mahita lumière, hitatsika lumière. Fa moramora miala ho. Ary izy tsy navandy, izy tsy volagna aminareo fa adosiko délestage amare. Ny volagniny tsara. Mireta anareo amin'ny délestage volagniny, io tsy ala fotinazy. Atsika mivolagna azy io. Misy olo nandefa message taminaka, nandefa volagniny. Eto volagniny Antananarivo, misy moteur 6 volagniny. Nahazo gasoil pourri zay, les 6 moteurs est en panne. Dikazay na olony Mamirahavatmanga mandeha ofo miza. Kinia lotovindreo ny fitondragnany colonel ty. Lotovindreo ny fitondragnanazy. Raha tsy vitandreo pendant 16 ans, le colonel mavita. Zay nisoraka anao ministre de la justice, firy fois tsika des fois pendant 1 heure, 2 heures de temps, zay fa mikoragna eto fo, magnamia hevitry, fa niany, nomaly zany volagna. Resaka ambassady à Maurice. Azo mba anao ke, anao ivolagna bon, Mamirahavatmanga mila lefa, comment dire ça, à la Réunion. Comme par hasard, anao nandeha ta Madagascar antreny. Anao soi-disant convoqué. Azo viny convoque anao. Ino koragnanareo? Comme par hasard, anao miala hagny, coup d'état mandeha. Donc, azafady, misy raha tsy mazava. Zay ne volaniko, ambilanareo colonel Michael miasa. Azafady aminareo, ambilanareo izy miasa. Izy amizay ne tsy politicien volaniko aminareo, maramila koa izy. Maramila ne izy. Izy na inakiny ka tsika voatifitry zany ka tsika voatifitry matimaty, izy na inakiny nitrangana izy. Izy nitrangana. Nianty anareo critique tout de suite
Mais zeny volagno, ce qui ne te tue pas te rend plus fort volagno zegny. Hitanareo critique jiaby ataonareo amin'ny colonel Mikael. Resiny zegny, ary izy mizaha. Ioa, volagno tsy ataoko ty. Non, tanao, ampodiko ndraiky resaka Ravalomanina. Le problème, za koa mivolagna Marc Ravalomanina volagno zegny. Olo jiaby volagna aminaka, haine personnel anao, tsy fitiavanao Marc Ravalomanina. Azo mba volagna aminareo fa za tsy tia Marc Ravalomanina. Marc Ravalomanina, izy koa mipody eo. Aïe, fais-le sortir. Izy koa Marc Ravalomanina mipody eo, apetsaka ny décentralisation, apetsaka ny état fédéral. Apetsaka ny état fédéral. Za voalohany miaraka Marc Ravalomanina. Mais le problème Marc Ravalomanina, tsy hitanareo raha nataony jiaby. Zavanareo fa mandeha message Sapatskilo frère naka igny zay hoe fampikoragna fo koa naboaka ny Sapatskilo iny tany nalafiny Marc Ravalomanina. En plus de ça, Marc Ravalomanina koa nahay erreur anazy. Nivolagny raha zegny tamin'ny interview. En erreur anazy. Za tsy raha mivolagna aminareo fa Marc Ravalomanina tsy nagnano izy natoa 7% de croissance nagnano izy. Mais le problème nazy ni monopoliser ny raha jiaby. Zavanareo usine Cotona. Firy usine nafodiny Marc Ravalomanina. Firy usine nafodiny Marc Ravalomanina. Azonareo zegny. Donc normal olo amizay anao possible nahazo avantage ta Marc Ravalomanina. Anao tia izy. Antaninareo que ce soit Diego, que ce soit mila tany andeha raviraveny. Firy olo nivolagna zay. Zay tsy mila Marc Ravalomanina fotony nanjavajava tanin'olo izy. Karaha nataony Andry Rajoely, karaha ataony Mamy Ravatomanga. Zany volagno, za tsy contre. Zany problème tsika gasy antegna koa fa nivolagna olo igny tsy fitiavanao izy, anao contre izy. Zany volagno, anareo magnano débat, je suis là. Misy volagna aminaka ataotsika débat izy ty. Allo volagno. Zay magnano débat amin'ny WhatsApp, volagno même mety ataonao public, avoue amizay izy volagno marigny raha volagninao volagny. Fotony za toujours dans la justesse volagno aminareo zegny. Toujours dans la justesse. Amaray colonel Mikael magnaratsy tiako, magnaratsy manjary contre les za voalohany mivolagna aminazy. Mon colonel, non, c'est pas bon ça, il faut faire ça. Zany volagno taminazy, il faut ravagna l'institution diaby. Ravagna. Fotony mbola misy olo volagno zegny avoakaramany iry Mamy Ravatomanga ary Andry Rajoely maro vola nangalarindreo volagno aminareo zegny. Maro koa ny vola nangalarindreo. Ary vola io enareo fa gasy koa mahita vola. Mosariny gasy. Donc, il va faire n'importe quoi. Même sasany, vonia la famille nao volagninao, anao mezaka 10 millions d'ariary, masaky mamondy la famille nazy izy. Tsy za tegna ambanimbany gasy, mais le jaly volaniko aminareo zegny à Madagascar fa trop. Fireto avo arnaqué par la famille nazy à Madagascar. Petsika en France, petsika izy, tu vois, mandeha fa vola hagny, avo arnaque izy. Tu vois? Parce que olo fa mijaly loatra tiandreo karakory moyen ataondreo. Donc ils font n'importe quoi. Zay volagno amezanao 10 millions d'ariary olo. Aloha andeha voniagna colonel Mikael, ireo jiaby milomay mandeha mamono izy. Azonareo? Donc zay volagno volan'Andry Rajoely, volan'ny Mamy Ravatomanga, izy koa tsy geleny ministre de la justice Fanerisoa. Io volagno zay mbola mihetsika ro. Zay volagno Andry Rajoely, il faut faire un mandat d'arrêt international. Pourquoi? Pour avoir donné l'ordre de tirer sur sa population. Un mandat d'arrêt, nezeng. Général la bombe, exactement pareil. Insécurité en corruption. Aznarose. Insécurité en corruption. Détourner ni rano à Geoffroy-Villon, mandé en Tchangnaza à Sakaramang. Yomze, fait de délestage. Donc, razing meti.
alefasanareo mandat d'arrêt international. Ny ro jiaby nilefa iny, ro jiaby en même temps volaniko aminareo zegny adosoanareo olona apetraka anjao jiaby tous les ambassades raha ataony araiky ty ta Maurice ty possible izy io en France magnano ro ndeha ilefa ty en France ro magnasary magnano allô atsika boka contre la France zay tsy mila la France zay tsy mila la France firy olo double nationalité volaniko aminareo magnara manjary firy olo double nationalité magnara manjary izy koa tsika zao zany voalohany contre le système français le système za tsy contre les français za contre le système français izy koa magnambanimbany gasy mankadala gasy insécurité à Madagascar za fa tsy pour la France azonareo zegny mais atsika zao ko contre les français ça c'est autre chose ça azonareo possible diaspora nde hiady agny koa olo double nationalité fotony avantage ne io zay volagninanjy raduely c'est pour l'avenir de mes enfants volagny fotony atsika mialamboetry foatsika mialamboetry atsika tout le temps atsika Madagascar tsisy ennemi il n'a jamais connu la guerre il n'a jamais connu la guerre zegny ne atiavako Marc Ravalomanana fôtenareo volagna za tsy te Marc Ravalomanana ino raha volagny Marc Ravalomanana il faut savoir pardonner volagny il faut savoir pardonner sasany mivolagna ato Marc Ravalomanana fo avozoany la France Sarkozy koa nandrongana Marc Ravalomanana ary Marc Ravalomanana volagninareo zegny taie izy tsy en France izy y a même pas un an de ça nikoragna teo magnano stratégie ro miaraka amin'ny hery nikoragna teto en France ro azonareo zegny donc atsika volaiza magnano hypocrite atsika volaiza magnano hypocrite za tsy comorienne franchement za tsy comorienne satary Joachim zegny comorienne non za tsy contre le comorien za tsy comorien za gasy mon frère babako boka ambilo be za tsy comorienne ok bon zay ne volaniko za tsy contre mais il faut savoir anareo mitady andeha amin'ny la Russie volaniko aminareo zegny anareo mitady hiala amin'ny ranovoay ndeha hitsika anakondatsika fotony la Russie ne anareo mivolagna la Russie matanjaka sahiragna ne la Russie miaraka amin'ny Ukraine volaniko aminareo zegny géopolitiquement ne anareo mila intellectuel anareo mila agnapetraka za mivolagna aminareo même décentralisation apetraka andreo za d'accord tsisy problème même za miady état fédéral zay raha tadiaviko izy koa apetraka andreo décentralisation effectif marigny tsara za mbola d'accord fo au moins za fa nahazo ely za tsy zay ne volaniko mais l'état central il faut abroger il faut annuler cette mentalité d'état central io volaniko aminareo tsy gasy diaby vantagna amin'ny état central io gasy diaby mitomagny sauf ireo mpangalatra zatra magnano corruption justement boka zegny izy azavaiko boka le système français même atsika za eto en France za mbara pour Macron je suis pas pour Macron za voalohany hetsika Macron nagnino nalainao anjiraduely tagny nagnino nalainao anjiraduely en tant que maramila za mandiniky koa za mandiniky en tant que maramila volaniko izy koa nipetraka tagny anjiraduely possible izy naty azonareo zegny mais j'ai pas envie de la mort des gens za tsy mila olo maty faut anjiraduely doit passer devant la justice volaniko aminareo zegny amy raha nataondreo jiaby igny za tsy mila ro maty même raha vatomanga zegny za tsy mila izy maty za mila izy mamosa raha tsy manjary jiaby nataony alitra nataony tao ta Madagasikara ambarany aia napitrano vola jiaby amy paradis fiscaux jiaby ampody a Madagasikara
mipody a Madagasikara vola nangalarindreo jiaby iny. Possible Madagasikara magnefa trosanazy. Azonareo, io tsika tsy miaraka amin'ny la France. Anareo boka de la France non. Tsisy izy koa la France, il faut que ce soit donnant vlanko. Le problème tsika vlanko zay, l'état central io fa kara io. Atsika koa ny firofoana azo aide amin'ny FMI vlanko aminareo. Nazaveko teto raha zay. Firofoatsika nazo aide amin'ny FMI. Nagnino Rwanda nazo aide amin'ny FMI. Brésil nazo aide amin'ny FMI. Maro feky pays nazo aide amin'ny FMI. Ni s'en sort. Atsika ndraiky non. Pourquoi? Parce que dirigeant tsika vlanko aminareo magnano accord miaraka amin'ny la France pour leur intérêt, fa tsy intérêt ni le peuple malagasy. Zay ny problème. Anareo magnano crédit exemple. Anareo magnano crédit ande am telle banque anareo ninazy 70%. Araiky magnano 35%, mais tout de suite vlagniny. Amezako anao or que non, l'inverse, araiky magnano 75%, amezako anao tout de suite. Anareo mangala direct. Azo fautif agny. La France ni c'est pour son intérêt. Olo jiaby le mahay zegny. Matoa la France mahazo visa magnano asa hagny, azovina agnamia la France. Io amizay midika accord. Ampodiko aminareo hoe nagnino izy koa politicien jiaby misy problème mangataka asile politique directement en France. Agnatina accord zegny. Fa agnatina accord zegny. Accord nataon'Andry Rajoelina, admettons, nazahoany nationalité français, anao hitondra, mais fa tsy nataony fo raha tokony nataony. Zany mahay raha tokony nataondreo. Dideratsirika teo. Reo nivory ta Paris, tamike d'RC. Raha jiaby ataoko décentralisation. Zavanao nommé gouverneur. Zegny volagna anazy tagny. Or que tsy nataony raha io. Zegny accord indreo tagny. Zegny accord indreo tagny. Mais tsy nataony, tsy napetraka andreo. Azova amizay fautif. Anareo la France fautif, la France. Bien sûr, il y a la France un peu fautif. Faut-il? Mais la France joue son intérêt. Atsika zao hiala amin'ny la France, ande hidika amin'ny la Russie, ils vont faire la même chose. Hidika amin'ny Chine atsika, ils vont faire la même chose. Natoa reo zio ande hidika hitandreo fa avantage B miaraka amin'ny l'Afrique. Avantage B tanana jiaby, avantage B miaraka amin'ny l'Afrique. Faut-il nagnino? Dirigeants africains sont corrompus. Merci mon frère. Non, on est corrompu vlanko zegny. Tu vois? Atsika koa corrompu partout l'Afrique c'est comme ça. Zavanareo Côte d'Ivoire nangataka vola milliard Côte d'Ivoire. Za ty ta 2003 ta Côte d'Ivoire, 2006 za Côte d'Ivoire. Azonareo hitako ino problème Côte d'Ivoire. Ino raha nataony Côte d'Ivoire? Vita la guerre amia vola zay. Ino raha tsy namboariny Alassane namboariny Côte d'Ivoire. Après izy irany volagniny basay zay tsy mila militaire français eky. Io ny resaka accord fo. Maro soi-disant intellectuel, maro gasy magnasara volana, maro hitako ny interview nareo jiaby. En tant que maramila za mahay zay mila karakory fomba fiasan'ny la France. Karakory fomba fiasan'ny la France. Ziotsika mivolana misy vaza agnano coup d'état amin'ny colonel Michael. Tout de suite olo jiaby fa mitranga la France ty. Non, c'est pas la France. Mamra vatomanga Andry Rajoelina io. Mamra vatomanga Andry Rajoelina io. Olondreo mbola hofo. Donc atsika miaccuse la France mais vlanko izy koa misy raha tsy manjary nataony la France, je serai le premier za teto voalohany volagna Macron t'es un imbécile vlanko. Nagnino ni évacuenao Andry Rajoelina. Nandinika amizay za baka. Vlanko izy koa tsy ni évacueny accusendreo fa izy koa naty Andry Rajoelina nataondreo coup d'état nivoniagna Andry Rajoelina. Nandinika amizay baka za. Azonareo ino raha volagnin'Andry Rajoelina? Za koa miala heto anareo tsy mahazo edeky.
ya inona dosiny andrajoely commissaire européen député européen fotony andeha mosa ino raha volagniny ino raha tadiavinao vola ty simple anizy igny ataova transparence za mitady vola ty ataoko ty ataoko ty ataoko ty ha anareo koa fa naamiagna teo nagnino tsy vitanareo raha igny boka zay boka aoaby boka question neliko andrajoely nadosiny ny vireny tsy anandrajoely fa nitosy l'Europe izy teo nefa ninazy fa nefa teo ninazy après amizay anareo ACC anareo CENI niana anareo zay nevolaniko mila doso anareo fa anareo andrajoely nisy nationalité français agnatin'ny constitution tokony ve nationalité malagasy nagnino mbola nambela anareo andrajoely nitandatsika nianana amizay anareo magnano histoire hypocrite mivolagna adosinay nationalité nandrajoely mais vous êtes de couillons ma parole anareo koa couillon zay nevolaniko aminareo anareo tokony miala koa anareo tokony miala tsy amezako faty fo ny andrajoely izy koa ny bloqué nareo rango voalohany andrajoely amin'ny nationalité nazy igny tsisy possible tsy nivadiky raha karaha ty ny Madagasikara tsy nivadiky raha karaha ty anareo zay nevolaniko andrajoely il était naïf allo apetrako ty or que agnatin'ny lohanazy nisy projet izy ampandroso Madagasikara or que olo niaraka taminazy amizay tsy sola raiky patriote et du coup ino raha nataon'andrajoely il est rentré dans le move lui karaha député sasany zio nivangeny mamiraha vatomanga raha zay marigny anareo sambanareo fo nivolagna zay nagnino nambela anareo tory natao anareo karaha nitory andrajoely mamiraha vatomanga mivolagna taminareo bon ty volanareo ty ambilanareo raha ataonareo io ambilanareo andrajoely mitondra nambela anareo niananareo magnasary mitsangana amizay andrajoely oui moi je suis contre andrajoely depuis le début volaniko izy nandraongina Marc Ravalomanana fôty maro nivolagna teto Marc Ravalomanana nandravandravatanay Marc Ravalomanana nagnano ty za contre ely Marc Ravalomanana nidika andrajoely volaniko un jeune karaha ty volaniko ampandroso tanàna un jeune comme ça volaniko il a les visions or que il est rentré dans le mot karaha zegny koa raha ndeha tondro colonel Mikael hitatsika io karaha zegny raha ndeha tondro izy io mais je pense que izy tsy politicien il est militaire possible hafa mbola possible vision nazy tsy mitovy vision-n'olo taloha donc ambilanareo izy mitondra on est là volaniko zay en espace de 3 semaines asa nataony mbo tsy hitanareo koa zio ny sambory ny banquier ny olo magnano corruption jiaby mialamboetry mamiraha vatomanga ino film mamiraha vatomanga mais il est tombé dans son piège izy volagna fa za io andeha Maurice volahiny za misy compte Maurice raha jiaby Maurice za fa misy tragnonaka Maurice za fa misy ranaka un peu partout Maurice fa hainareo fa il fait partie de paradis fiscaux Maurice navy tagny amizay anao avy amin'ny tanànan'olo ke anao tsy mangataka autorisation fotony anao mamiraha vatomanga anao mijanona amin'ny l'aéroportn'olo anao tsy mangataka autorisation ino raha nataony NC Christian grave raha ty volahiny za hiala heto fotony tsy NC Christian tsy raha avion jet privé ny NC Christian fa izy fo nidika tagnaty tao hitany ratsy raha ty zavanareo tsy regny fo eky rozy io tsy saraiky regny général Labomba nambela nandeha amin'ny l'aéroport olo jiaby nahita général Labomba nambela nandeha diable nambela nilefa donc je suis désolé azonareo je suis désolé zay volaniko il faut faire un mandat d'arrêt international raha zegny fa nivolaniko teo tamin'ny mamiraha vatomanga fa ireo jiaby nilefa igny il faut geler leur compte tant que volandreo mavita mihodikodigny ireo tsy voly resaka coup d'état io tant que tsy gelenareo compte indreo
Ary asan'ny Mamirahavatmanga zay mbola mandeha soma tsara izy a Madagasikara ao. Atsika mivolagna azy io camion io mbola magnano va-et-vient. Rô tsara mijery. Olona ampiasan'ny Mamirahavatmanga mila volan-dreo baka. Azonao zay? Olona ampiasan'ny Mamirahavatmanga amin'ny tanàna io mila volan-dreo. Donc ambelan-dreo miasa tsara rô. Mais izy koa anareo ministre miarrêté raha jiaby zay, gelenareo, ataonareo contrôle. Raha jiaby zay, tout est transparent. Madagascar mandeha mahitsy. Madagascar mandeha mahitsy. Il faut déjà commencer maintenant. Tsy miamby raha jiaby potipotika io amizay mivolagna loatsika etiky. Non. Zay ne volagna. Anareo pour décentralisation, ça pour décentralisation. Il faut qu'on parle le même langage. Ça mangala province autonome, ça mila état régional, ça mila état fédéral, ça mila décentralisation. Atsika ne divisé. Atsika ne divisé. Direct ça nous voulons bon. Il faut me expliquer naro nanine. Ça me préfère décentralisation que état régional. Aznaro, avec administratif ou baka, état régional administratif ou va mola mirnga fou. Hein? Décentralisation, c'est autre chose. C'est plus proche que l'État fédéral à Mzéïs. C'est déjà plus proche. Hein? Donc, il faut qu'on parle le même langage, Vlan. Dans 2 ans, Vlan, comme Narosé. Il y a des femmes préparées. Il y a un vieux dans toutes les provinces. Dans toutes les provinces, la communication, comme Naro. Kazambela Naro, la communication. C'est la communication qui a renversé le pouvoir. C'est pas pour rien où le diable, mais vous, Internet blocking. Mais jusqu'à Jocelyne Maxime, vous, Modio Kotondo en Chine, blocking en Facebook. La communication, comme Naro, c'est l'arme de guerre le plus puissant dans le monde. Mais t'as vad knois, mais t'furong nois, mais t'as oudkoudou noul. Hein? Non, fan flankte tu géné. Fan flankte tu ici. Reska asan Mamirahavatmanga mbola mandeha tsara izy, mbola mandeha tsara izy au blanco, zé blanco, mila arrêter ngara diabze, mila arrêter. Il faut arrêter tout ça. Soit on fait tout, soit on fait rien. Soit on fait tout, soit on fait rien, flamzé. Est-ce que tu me l'as pas coupé? Ya? Pression, on s'en fout. Attends, Fabre, je vais essayer de te faire rentrer. Dans 2 ans, Blanc comme Naro. Kazamiam, bien dans 2 ans. Zéfrangata comme Naro. Il faut que ce soit maintenant, Blanc comme Naro. 2 ans, il faut préparer les Blancs comme Naro. Famara Naro, n'a des femmes naka. Constitution, reste état fédéral, pour faire pareil, Blanc Naro naka. Constitution, reste état fédéral. Ici, il a mis un mandat en Assemblée nationale, faux. Mais vous voulez que par province, Blanc comme Naro. Attends, Naro, mis en tête, mis responsable. Mis responsable, mangala diabze. Est-ce que si province nommé Tchaoul, est-ce que dans 2 ans, c'est fini, Blanc comme Narozini. 2 ans, c'est malaki. C'est le Blanc comme colonel Michael. 2 ans, on a malaki, c'est mon colonel. Blanc, n'est-ce que tu as 5 ans. Plein de gens, tu as le pouvoir, Blanc. Zamila, Madagascar, Mandjou, Souvlain. Ça, tu es le politicien. Ya? Je vous l'annonce. Blanc, réfléchis bien. Je vous en place de me réfléchir. Bonjour Fabre, Karakolo. Oui, Karakolo, il a là. Marine Sarmane. Ya. Ya. Zazini Amraja bin Kurang Zini, Anga Mafun Ratope. Ari Zini Nakatsi Toklava de Karakope, Amraja bin Kurang Zini. Atska ifan Kurang Wefa, le système Ravatmanga. Rajuel nandreky ex-premier ministre Tchèque Christian io système na pieuvre zany zegny ataontsika hoe horita amin'ny horita zegny atsika zao zegny coupetsika ny lohany
fa le tagnany zegny no anahirana antsika zao ary mbola manahirana antsika zao ty. Hitanareo nge zegny avagnaby antsika zao vao afaka omaly maregny hoe misy vola tant de milliards mandeha elakela tragnon'olo agny sy ny karazany sy namana satria reto olo reto ny raha tsara ho fantatratsika zegny ro io zegny na de hoe nilefa nonro mbola managna ratsa mandraiky andro agny olo fidèle amindro zegny ro tsy hiala karakara io zegny zay raha mila fotony antsika baka matetiky hoe fa tsora vatomanga tsora beky hoe ilamilamy atsika fa tonga de nanifety sy namany non c'est encore plus atsika tokony agnatin'le hoe karakory andra amotoetsika mihitsy ty système nataon'olo aby ty mila potegna io raha io ary ny fomba famotegna io de le hoe agnatin'ny raha jiaby nikoragny zegny hoe miankina amitsika jiaby atsika ne maro raha hetsika agny maro raha hitatsika agny ary hetsika koa fa agnatin'ny fiarahamonina misy amitsika ao misy ro pitsokombakomba amireto olo reto atsika tsy afaka agnampy ty fitondragna ty andeha amin'ny fagnavozana andeha amin'ny hoe rapakitsika fagnovanany raha sy nam tant que le pays n'est pas stable zay raha mila hetsika jiaby i firenenantsika ty mila stabilisegna kely zany hoe ny fomba fistabilisegna izy reto olo reto amin'ny fanagnandreo vola zay anakaramegna olo à gauche à droite qui déstabilisegna fitondragna ty atsika naninona eritreretitsika atao tsy tafaboaka amizegny atsika tant que hoe atsika tsy miray ina agnatin'ny raha zegny ka eto zegny mbola ivolagnina amitsika jiaby raha tsotra hoe message mbola tsy endriky vita tokony olo fa encore pire zao io satria mbola maro de maro agnatin'ny fiarahamonina misy atsika agny ny matelô na soldany reto olo zay telo ny tapagna aloha reto ro tapaka alohandreo fa ro tsy hoe mitsipatsipaka fa ro zao mbola mandefa moyen be dia be moyen ampiasaindreo be dia be moyen ampiasaindreo hoe afagna magnakorontana voire même ane agnatin'ny ino izy ty rabe assassinat zegny ane zegny zavatra tsy averitreretiny zegny azonareo zegny ke agnatin'ny zegny koa zegny en parallèle zegny atsika tokony fa magnomagna am'le hoe karakory azahoatsika ny autonomie totale ny farty na faritany na io na zay ikoragnatsika izany na hoe etat fédéral na ino ty province autonome fotony io ihany ane no mahatonga atsika eto sahiragna eto hoe ka noho izegny zegny atsika tsy tokony mandrimandry koa agnatin'izegny zany zegny atsika zao zegny tokony agnatin'ny hoe asa mandehako io le ady amireto olo mbola tsy toratoragna amitsapopapapa reto en parallèle koa zegny misy ady tokony ataotsika hoe ametrika amizay zegny hoe ino zegny no afahatsika mahazo hoe ny vola ny raha miditra amin'ny faritry misy zay amin'ny tanàna misy zay dia aloketiky zay tompony iprofity anazy normal zalahy zegny izy tsy tokony mibolagna raha zegny tsy rariny baka eo amin'izay zegny izy koa mbola misy ambiny zo io zay magnano mikaiky le namanay mariky to avia koa anao hihinagna iaraka aminay raha toko volaina amizay zegny karaha ty hoe atsika zao zegny maro koa zegny olo contre zegny raha zegny maro ny hitanareo fo agnatin'ny misy sasany fatafiditra agnatin'izao fitondragna zao manohitry zegny hoe toetsaigny hoe idika amin'ny atao hoe ireto région na province na nireto amaizana fahefagna feno hitantana volandreo kabary hoe tsy raha kabary hoe pouvoir hoe azovany ny président fokotany fa kabary hoe ivola midika amin'ny portnay Diego io ohatra ivola hazonay amindreo vazaha midika amin'ny afasena ry ohatra ivola hazonay amin'ny lavaniny sambavany tala io ohatra ny vola hazonay amin'ny kafe sy ny namany ny volamenanay ambilobeo io ohatra ireo raha boby zegny zay zay tadiavinareo ho danaka be eto agnatin'le danaka sonina zegny zay misagnagna io zegny mahita hoe volamena kilo zegny hoe mandeha zegny hoe magnano karazany sy ny namany ndre boriboriko lalagna boriboriko ny pont io anareo mbily be ty renareo onogny zalahy anareo mbily be zegny i poma vavo roboka poma vavo tsy atsika tsy afaka ivona fa irajoelina ny roboka pont tsy zegny poma vavo roboka noho ny dégâts naturels la pas de souci amizay fa fomban-drafo zegny fa eto ny raha koraniko anareo mbily be izy koa volamena jiaby niala tamin'ny tanàna anareo io zalahy tanànantsika io
tsy niany pont fa tokony fanefa ary tsy vitan'izay fa reto olo magnarasadasada reto trano namboarinareo amin'igny ankilan'ny pont iny koa zegny mbola rava dahôly satria camion-le zalahy ty mbola mila mandeha fo ombiagna tsika agneky zegny ombiagna tsika agneky hoe raha tsika ao zegny viraviraigna raha masina ho azy fa hoagny atsika izy tatandonaka sonina eo tsy magnino zeo fa tsisy olo d'accord am'izay zalahy nanino raha courant zay tsy memety zegny zay tsy d'accord am'zegny mba farafaratsy izy koa fa misy vola midika amin'ny tanànanay ao 70% 61% vola midika koa ambilazy tompony mahay amin'ny agnanaovany izy ny 25% lefa ny tany tokony andehanana amin'ny tohibiany tsy magnino zegny ataonareo rasiste zegny tsy problème zegny fa tanànanay io zegny ampodiko eto mazava ty tsy zay nangataka tamin'ny Zagnahary atao vateraka tamin'ny fahatanana Antsiramanga tany de fa Zagnahary nametraka zay heto ke nagnino zay niany amin'ny zakanay zay izy tatandonaka sonina eto fa hoe tsy magnino karaha zegny tany raviravegna anao sy be amin'ny tourisme finamana ka eto combat hoe ary eto ty fitondragna mandeha zao dia mivolagna hoe fagnavozana dikan'ny fagnavozana izy atsika zay agnapody le raha io mirafy tompony adapté amitsika fa eto sandesiny koa hoe ataotsika agnavakavagnany sasany mazava tsara raha volaniko zegny fa raha volaniko zegny tsy hoe za koa fa mivolagna aminavaka zegny zay antakaragna ndraiky sakalava tsy zegny koragna eto tompoko kotiny maro aminareo mamalankira zay io ne maro aminay fa nanambady olo jiaby Madagasikara nefa fanambady kekelera koa fa zay zany vadinay boka Tamatave vadinay boka Tananarivo andeha abognonay fotony zay tsy zay le koragna fa le koragna ito zay fanagnana anao raha agnatin'ny toerana ipitrahanay atsika zegny agnato atsika koa volagna zay atsika nanao boka antany hafa agny fa anao koa mivelogno amin'ny tanàna io dikan'zegny anao magnefa impôt zanakanao vadinao fiainana anao jiaby ataonao amin'ny tanàna io dikan'zay anao mbola atsika fotony anao mampandroso tanàna io fa etsikeziky anao hoe izo boka mila roa antakaragna fona mila roa sakalava fa mila zegny tsy any le resaka tegna volagny fa hoe raha mizaka misy zay lahaby ambilazy tompony akeniky mitantana fa io tsisy olo bado zay tsisy olo tsy mahay mitantana zay ambilazy igny zay agnano rafitry amety karaha zegny koa ataony sasany fa atsika agnatin'zay misy natao hoe solidarité malagasy daholo atsika io tsy manana problème am'zegny atsika ke zegny agnamafisana le koragnany rahalahy Joakim hoe marigny atsika zao misy combat aroy maventy combat voalohany reto olo reto tsy maty combat faharoy am'izay akory am'le ataotsika mifoncer amin'ny hoe fagnabiagna amin'ny rafitro ke zegny naka zokony rahalahy dia mitony ny rabenao fa juste pour le préciser zay magnamafy raha koragny merci beaucoup merci aminao intervention nao va zany volako continuer tsika zany volako tafaniry soa gelé continue diaby ataova mandat d'arrêt international iro jiaby nilefa io maro vola nangalarindreo volaniko zay maro miliara nangalarindreo donc izy koa tsy geletsika continue tsy possible volaniko anareo ambilo be maro bebetiky to misy olona andefa message taminaka volagna merana ambilo be fa zay azo zala voniny merana ambilo be anareo mitsangana volaniko zay tsisy olo andeha mona anareo tsy colonel Mikael andeha contre anareo mitsangana anareo izy koa meranareo fa hitanareo fa magnano raha tsy ara-dalàgna meranareo tsy magnamenareo autorisation anareo mangataka raha tsy amezany fotony olo mbola ny NC Christian igny fabra teo nivolagna resaka volamena hazala tsy mitomoagny anareo mbilo be volamena anareo mandeha tsisy araiky midika agnatin'ny posinareo iro amizay miprofite izy koa rô ny profite en même temps ro nagnamiatsika za d'accord mangalatra rô nagnamiatsika za d'accord zay ny volaniko maro olo tsy tia Marc Ravalomanana tsy raha tsy tiavana ny Marc Ravalomanana volaniko Marc Ravalomanana volgnanareo niadivany Foros bien sûr niadivany Foros kolokolo tsy de natao tsy maro loatra ny arreten'olo jiaby nagnano mais le problème araiky fony mamy Ravatomanga agnotanenareo mamy Ravalomanana volaniko zay
arrête problème na ni monopoliser ny raha jiaby. Misy yo exemple ro amin'ny Bashira Alazareo tsy kalen tan'olo jiaby igny. Ya tsy nabongon'olo jiaby andeha lena. Zegny amizay za tsy possible andeha contre olo bio ivolagna zegny boka. Laindro zay tsy Marc Ravalomanana fa tanay mila lena. Mais ny volagniny Marc Ravalomanana ne raha zegny. Maro raha nadiso za volagniny. Maro raha diso nataoko volagniny. Ya fa tsy karaha raiky amin'ny radio nagnano promesse jusqu'à amin'ny farany izy nava tsisy raha vitany amin'ny radio pendant 16 ans. Tsisy raha vitany. Marc Ravalomanana koa nagnano 7% de croissance. Ianareo 7% de croissance même la France tsy mahazo zegny 7% de croissance. Vitany nagnano izy. Le problème nazy vlan araiky fo raha zegny hainy. Je sais pas izy koa izy mipody io. Est-ce que ampody izy koa Marc Ravalomanana volagna aminaka apetrako décentralisation za voalohany miaraka Marc Ravalomanana, apetrako état fédéral za voalohany miaraka Marc Ravalomanana. Azonareo zegny tsy raha tsy fitiavako Marc Ravalomanana fa za mivolagna na lafiny tany maromaro tany na lafiny amin'ny japonais amin'ny chinois maromaro tany na lafiny karaha nataonan'ny radio Elgio Bastuliara Sakatia raha jiaby na lafilafindreo zegny problèmetsika malagasy. Zegny problèmetsika malagasy. Olo fa mipetraka teo des années tan'olo alianao raha avianao karaha ty. Zegny amizay volaniko raha vagninareo raha jiaby io. Anareo mandefa olo amin'ny domaine ao olo tsy hainay boka ia izy avy izy koa izy magnano asa tsara za tsy volagna izy fa izy andeha angalatra taninaka andeha alafina amin'olo aty tsy ako ia ty magnasarotsy mahay teninaka izy amizay raha zegny na voazabaka azonareo zany izy tamin'ny domaine za nandafasan'olo tany jusque nafodiko président Fokotany Manongalaza hainy tsara za tsy nikidikidy taminazy nafodiko ny tamitamby tanareo za mbola tsara fagnahy vadiny nandeha zaza azafady aminao Joakimo izy koa tsy miboaka zay maty za en personne nagnano taratasy naboaka koa izy. Azonareo zegny. Donc za tsy raha tsy fagnavona antanenareo président Fokotany Manongalaza ao. Même miaraka adjoint nazy. Navy taminaka tary tamin'ny baralo 12 izy mivolagna azafady aminao ataova taratasy fa raha miseko tsy nahay raha zegny raha miseko orky ro sambroa fo mandafy tanin'olo. Manongalaza volaniko aminareo zegny. Jusqu'à nanty za miambigolo nitosy Tanarivo boka. Za tsy raha ivolagna aminazy. Amboara tragninao tu vas voir. Raha fa nivangiako volaniko zegny mbola nalafinao tamin'olo ataova tsara volaniko misy amin'ny la mairie ary koa azoko taminao ty amezako 2 millions tsenika za amboariko taminao namezako izy 2 millions za raha nangigny fo mais za koa avy agny volaniko aminazy aboa amizay taratasy nataonao izy koa tsy vitanao zegny anao ampidiriko agnatin'ny prison azonao kaza ataonareo raha tsy fagnahy amizay za kaza ataonareo raha tsy fagnahy za zegny volaniko il faut que zegny volagny Tondro Ravalomanana ino raha volagniny olo boka Tananarivo atao maire Tananarivo fa tsy olo boka amin'ny faritsy tany hafa volagniny ataonareo maire Tananarivo marigny volagna anazy izy koa ndraiky izy io fa ela firy olo boka Tananarivo mandeha mipetraka amitsika Diego tranquille ro miasa tsara tsy regninao ro tsy mikorontagna ro firy olo manambady boka Tananarivo firy olo manambady Diego zegny volagniny Fabre teo tsy resaka zegny le problème nareo izy koa fa mivolagna raha karaha zegny nareo micréer la haine raciale anareo micréer guerre tribalisme tsy fahaizanareo raha boka mivolagna zegny anareo mivolagna zegny raha fa hitatsika décentralisation ty tsy nafoaka pendant depuis 65 ans mbola igny fo anareo amizay tsisy argument volagna bon alotsika échange mila atao central fo mila atao état central fa tsy nafoaka état central zavanareo corruption jiaby fôtiny olo araiky fo migérer raha jiaby ze club 48 migérer raha jiaby ze alohanao mandeha anao Siberia alevanareo Sakatia tsy haina zo fa nipetraka teo avy edolo igny gendarme zavanareo nafodindreo nini donia olo boka Tananarivo navy nafodindreo nini donia le alohanao miditra agnatin'ny prison za marary anao mipetraka ao fo ny anty Ravatomanga marary soi-disant à Maurice anao soi-disant ex ambassadeur de Madagascar anao mivolagna fa aloha mandeha à la Réunion anao za fa mivolagna aminareo kaza hoe à la Réunion
fotony asa saiko ro jiaby autorité réunionnais eto asa saiko ro jiaby fotony ro complice am'zegny firy zanakanay mararo firy empoisonné naro alefanaro a Maurice alefanaro notali Ravatomanga Kenya Ravatomanga zomba Ravatomanga zanary mba Ravatomanga firy faza mivolagna zegny teto anaro nitokiky anaro Ravatomanga matanjaka io tsy voarongona anaro Vlanco. Il n'y a jamais un corbière qui a traîné un coffre-fort pour aller au cimetière. Voilà non mi petraka io fo anao zio marary de mahay karakôry médecin izy koa fa leranao fo volanao tsy mavovanga fitagnanao ataovanareo agnaty lohanareo zegny ataovanareo raha manjary fo anareo maty ça c'est la vie ça au moins misy raha tsara nataonareo zay volagno atsika kazamandy atsika anareo volagna aminaka zay volagny Fabre teo izy koa décentralisation allô tsika volagno zegny il faut qu'on parle le même langage kazamiabigny dans 2 ans équipe naka à Diogo Seres ro fa mihetsiky naka continue fo état fédéral izy koa nareo misy argument alotsika décentralisation za miaraka aminareo mais pour l'instant continue état fédéral raha zay volagno tambera Jean-Luc Javolojara volagny Jean-Luc Javolojara za décentralisation tsara oui tsara izy mais naka continue état fédéral izy koa état fédéral tsy nazo atsika na décentralisation za fa ravoravo azonareo zegny mais il faut pas que c'est une entité mi commande raha diable Madagascar tsy possible volagno amina Madagascar koa bébé la français Madagascar bébé à toutes les provinces misy raha volagno aminareo Nosy-Be firy volan'ny tourisme miditry ao à Nosy-Be est-ce que Nosy-Be vankina non fotony vola io tsy raha fa mandeha fanjakana eky mandeha amamy Ravatomanga io fa tsy midika agnatin'ny caisse de l'état zavanareo ino volagny colonel Michael il y a rien dans les caisses de l'état azala colonel Michael anao tsy ataova audit ro jiaby nataony izy io olo jiaby bloqué izy io mila manao aie nataonareo ie vola videndreo bac central en manifestation vous trouvez ça normal zay le volako ministre de la justice il faut tout mettre un mandat d'arrêt international ils ont vidé la banque centrale fa motif ne zegny donc il faut arrêter tout ça vos intérêts personnels zay fa tsy mila igny raha tadiaviny gasiny androso Madagascar olo jiaby miprofity fa tsy olo aroe telo miprofity anareo volagna kero karany mangalatra bina mivolagna zay eto resaka karany encore pire izy koa Madagascar mamono Madagascar hainao karany zay étranger izy magnano misy sasany karany gasy tsara izy tu vois magnano fa volagninay eto nareo karany aby io ary tsy karany jiaby volaniko aminareo tsy karany jiaby raha tsy fagnahy zegny tsy karany jiaby mangalatra volagninareo zegny misy miasa tsara firy namako camarade karany niakatra ta lycée français jusqu'à Nianty zay ami jusqu'à Nianty azonareo donc ataovanareo raha marina izy koa juste ataova juste izy koa tsy marina ataova tsy marina volezatsika magnano hypocrite zay le volaniko Marc Ravalomanana mikaiky za y a pas de problème azaveo pourquoi maromaro le olo miaraka aminazy fa nikaiky za fa marina nikaiky za tsy contre izy mais zay le volaniko il peut changer fotiny raha nivolagny nanjaraiky volagno taminareo mipody teto fa nivolagno teto volagny il faut savoir pardonner par rapport amy la France zegny par rapport amy la France amy raha diaby nandalo ta la France izy io fa Macron namono olo tamy 1947 anareo amizay mivolagna tagny azova amizay mba olo nivoniagna tamy 1947 tiromena lamba tiromena lamba nivoniagna anareo boka mila reconnaissance raha jiaby anareo izy koa fa misy reconnaissance zay mila magnefa tu vois il faut izy reconnu magnefa izy tu vois zay donc je suis pas d'accord misy cyclone à Madagascar misy cyclone à Diogo Seres Antananarivo le vola parapagenizy à Diogo Seres tsisy olo azova aminareo podiky tragno tamy cyclone eran'ny Madagascar nazo fagnampiagna tamy fanjakana
azova aminareo potika tranonareo nazo fagnampiana tamin'ny fanjakana tsisy araiky zay tena hita cyclone kamisy tsisy araiky nazo fagnampiana tamin'ny fanjakana. Donc arrêtez de prendre les gens pour des cons. Vola zegny izy koa rehefa mangala vola amin'ny banque mondiale zegny volaniko aminareo, c'est pour aller sur leur compte personnel. Alefandro mas 50 millions d'euros, amezandro d'euros, amezandro 1 million d'euros amboarana lalagna atao kopandry. Les 40 millions d'euros des ambola atao 1 million d'euros, les 40 millions d'euros rasendro Rosambro avanaro am quartier Antananarivo firy V8 tsy hainao ino asandro Pagnarivonao beben'olo mikarama mahazo des fois 3000 euros igny bébé raha azondreo agny. Vous trouvez ça normal? Ino koa proof tadiavinareo fa olo aby zegny tsy normal. Olo aby zegny tsy normal. Anareo amizay mivolagna racisme la femme teo. Io tsy question de raciste. Io tsy question de raciste. Mais il faut que atsika volagna aminareo zegny, il faut que s'entraide. Ça fa volagna aminareo atsika koa tsy s'entraide. Io volaniko aminareo Madagascar Tchandjus. Niana atsika misy président ampietrika président atsika io. Hitatsika izy tsy andeha volavolagna raha fatany. Fotony maramila tsy mitovy politicien volaniko aminareo. Azo magnamia ordre izao. Mbola roa politique, dinaison de la politique fone. Vous trouvez ça normal? Association mandefara à Madagascar amin'ny comment dédouanement association mbola angalanareo vola. Misy camarade teto nandefa scanner adioko Seres hôpital Nomi nikeko rô baka Antananarivo karakory nazahoanareo scanner interne nagnandefa na ino ma site rehefa eto Antananarivo. Vous rendez compte cette mentalité là? Hitanareo mentalité zay amizay mivolagna ataonareo incitation la haine, guerre tribalisme. Non, c'est pas une question de guerre tribaliste, c'est pas une question d'incitation à la haine. On a des médicaments, mais vous savez déjà tout. Il y a jusqu'à téléphérique, jusqu'à téléphérique, les endroits où la voiture ne passe pas. C'était plus important dans le téléphérique, voilà, vous êtes chosa. En bas de la 153 millions, 153 000 euros, tiens, en bas de téléphérique, fille n'a les fonds de une pochindo. Fille. Donc, arrêtez, blanc comme la rosée, michangana, tchamalagasi, michangana, tout le monde qui vit dans une femme, voilà, tiens, qui vit, Zioïs le plus dangereux. Faut-il, il y a Ver boka tapanareo sotrindreo volagno zegny folika sotro voilà milliard midriky tamindreo teo igny fa tsy midriky eky. Donc il devient de plus dangereux. C'est des lions blessés. Donc ils vont faire n'importe quoi. Anirka olo izy io ne zava avocat nazy boka États-Unis boka amy la France boka Ethiopia avocat Mamravatmanga. Donc arrêtez avec ça. Même Mamravatmanga, arrête un peu. Fais quelque chose de bien avant que tu quittes la terre. Jusqu'à remanger non, maman, à l'onistimis, paix à son âme, elle n'a rien à voir avec toi. Ils sont niveau. Donc, tu n'as pas écouté tes parents, mon frère. Donc, à l'oni, à nos femmes à mi va. Alohananao andeha volagna iny raha tsy nanjary nataonao, va confesser fôtony alahelon'ny gasy jiaby avoanao zio, alahelon'ny midonia jusqu'à hoanandoaliky anao tary tamy somaro tsy nadosinao izy agnatin'ny prison fôtony anao ne mangalatra tamin'olo jiaby tanao sibe tao. Jusqu'à faire un cocaïne, il voulait le colonel Patrick Nezeni. Anon il voulait le colonel Patrick. Anon comme il se preuve là le colonel Patrick Avieti anon et au Madagascar. Kazamilef avlang no.
devant les médias anao nivolagna zegny nagnino foa anao nilefa basy colonel Patrick koa nifanompoda Madagasikara tsy tokony nilefa koa boka anao tanao zanahary mahay raha ambaranao fa Maurice agny anao andeha tranquille anao teo tsy narary pendant des années anao nangalatra olo mangagadragadra olo anao nagnano zay raha tetonao anao tsy narary ni anti cœur anao a lâché c'est pas ton cœur qui a lâché tu vois c'est ton cerveau qui a lâché fotony very vola anao milliard tapidiky par jour igny tsy hitanao anao agnatin'ny prison tsy libre anao andeha ampiasa volanao anao teo libre vangianao cocaïne vangianao viavy vangianao zay raha ty vangianao tu n'avais plus de rêve à la fin donc tu ne vis plus donc prison nataonao tamin'iny dunia tu vas le goûter je veux même pas que tu crèves là comme nausée il faut que nous sentir douleur nataonao amin'olo jiaby amin'ny vahoaka malagasy jiaby il faut que tu sens cette douleur c'est trop facile anareo ndeha voniagna c'est trop facile ça il faut que tu sens douleur namezanao olo jiaby nataonao amin'ny vahoaka malagasy il faut que tu sens ça tu vas voir comment ça fait mal anao Andry Rajoely mbola tsy vita anao Mamy Ravatomanga anao NC Christian anao Général Labomba anareo mila iagniny anareo jiaby nangalatra même taloha zay niaraka tamin'ny Ravalomanana taloha zay niaraka tamin'ny Hery taloha mila iagnina anareo araiky directeur ny knaf tsy ako boka ia tsy regny jusqu'à nianay fotony alohany izy nandeha ny sakôry nataondreo firy milliard bo amin'ny knaf sao knaf zay boka milliard azonareo zay anareo zio fa nivolagna fa izy nandeha niaraka tamin'ny vola jiaby possible anao koa ndeha ilefa miaraka amin'ny vola ty zay mila milanao temps possible izy io nilefa jusqu'avec allez 10 millions d'euros fa pare nazy azonareo zay le reste namezany fanjakana namezany allo ataova ty vola tout est blanchi karaha zio ty mbola misy olo mahazo vola Mamy Ravatomanga za mivolagna aminareo zio za mivolagna aminareo zio mbola misy olo mahazo vola Mamy Ravatomanga donc raha volagninareo jiaby zay volagno il faut qu'on se réveille za fa mivolagna aminareo n'attendez pas atsika dio koa boka fa mihetsiky za fa anareo jiaby mihetsikehetsiky donc anareo jiaby province mitady io les conseils des sages mitsangana anareo zegny ataotsika za zio boka tsy endriky radical volaniko aminareo radical atao karaha en Afrique sambolo anareo tsy ame za état fédéral ok région Antsiranana bloqué nay raha jiaby tsisy olo mihetsikehetra bloqué nay raha jiaby tsisy olo masaky tsisy olo mihetsika maramila ninay gendarme nay force nay volanay eto raha jiaby aminay fa zay zegny volaniko aminareo zay mila raha laminy atsika mikoragna agnabony la table karaha olo qui se respecte atsika mikoragna bon marigny zala état central ty zala fa mandroboka atsika allo ivoatsika izy ty ataotsika même ataonareo volagniny Fabre teo ataova décentralisation ataova état régional zay mety aminareo mais volezatsika amin'ny état central zay olo mbola magneky état central ça veut dire c'est l'ennemi de la démocratie zay olo magneky état central ennemi de la démocratie tsy tieny androso Madagascar soit misy izy avantage nazy agnato akoatran'izay volaniko aminareo Madagascar tsy androso raha zay fa nivolaniko tamin'ny fanery soa za mivolagna atao décentralisation mety volaniko taminazy fa izy koa état central non mila intellectuel volagny fanery soa volaniko intellectuel Didier Ratsirika koa agnisan'ny intellectuel Didier Ratsirika il a fini premier école de guerre zegny tsy ataovany Didier Ratsirika la France izy premier amin'ny école de guerre nadrotrindreo note de guerre nazy nivadiky troisième izy neloko izy neloko Didier Ratsirika donc zay volaniko pe son âme zegny misy intellectuel feno amitsika ao manampahaizagna feno a Madagascar ka za mivolagna fa atsika tsisy manampahaizagna maro manampahaizagna fa toetsaignintsika mila miova ary volezatsika c'est la faute de la France c'est la faute de l'Afrique c'est la faute de la Chine c'est notre faute la faute de nos dirigeants ataovanareo agnatin'ny lohanareo zegny
Anareo vola zay pays ni coloniser la France tsy tafaboaka. Vietnam tsy tafaboaka. Exemple, firy pays, hein? Algérie, hein? Firy pays coloniser la France tafaboaka. Zio mentalité tsika volaniko aminareo zay. Zay magnasary volana la France. Oui, la France il a sa part de responsabilité, mais dirigeant tsika tsy nitsangana ny volana non zay tsy hagnekio. Zay tsy hagnekio. Ya, Didier Tsirka ny volana. Allô, nibogny la France en 24 heures, tiako 72 heures. Niala nandeha amin'ny la Russie, nandroso atsika. Nandroso, azovy amin'izay nikeky. Azovy nikeky nipody la France. Azovy nikeky nipody la France. Azovy amin'izay izy koa fa niala teo, rongana teo, nilefa en France. Didier Tsirka. Ya. Donc, comment dire, tu sais ce que tu perds, mais tu sais pas ce que tu gagnes. Anaro, il dit comme la Russie, bonne chance Anaro. Bonne chance. Ah non, moi je lâche pas. Moi je ne lâcherai rien. Je ne lâcherai rien. Vlango zako fa nid comme rav vlango zé. Izy ko tsy rongana ro diable mankaratsy Madagascar io, mamono Madagascar io. Tant qu'il me reste encore, za io vlango aminareo telo zanahary. Za mbola mavita donc cœur anaka mbola milamigny tsara za. Za betibetiky mbola nandeha nagnano 22 km tamy Saint-Suzanne tagny, mbola tafiditsika agnatin'ny 30 premiers sur 200. Donc mbola matanjaka za. Cœur anaka koa tsy milasy. Ty tsy cœur any Mamravatomanга, même misy fa misy loaka. Tsy cœur any Mamravatomanga ty. Tu vois? Après de toute façon c'est zanahary mangalazazy ko za tieleny. Tu vois? Tu Mamravatomanga zay. Il peut payer des gens, il peut pour m'assassiner. Za ty olo fa nandeha la guerre volanko aminareo tsy nipetraka an-trano. Za koa mbola tsy nikinato volanko zay, misy antony. Misy antony. J'ai un devoir. J'ai encore du travail. Olo fa agnaty retraite zay mipetraka. Misy rote la bière anazy, mangigny, diable. Non, j'aime Madagascar comme j'aime la France. Azonareo zay, j'aime mon père, j'aime ma mère. Ne me demande pas de choisir. Araiky nagnamia hanigny zao, araiky nahitako masoandro. Za tsy hagnano hypocrite, za tsy te la France, za tsy te non, za tsy hagnano hypocrite zay. Firy atsika dia magnasary tsy te la France, raha valimana volagninareo, ta France izy. Ta France izy. La France c'est la pays de liberté volaniko aminareo zegny. Anareo tsy miasa mahazo vola. Anareo marary tsisy vola anareo voata. Ino za ilefa la France? Jamais de la vie. Fa za fo milefa système français. Ah oui? Merci aminareo. Non, za volagna raha marigny fô, za volagna raha marigny. J'espère que ça rentre dans le crâne de tous. Za ty olo tsy nianatra volaniko aminareo. Tsy nandeha l'école ela za. Za koa possible za nandeha l'école. Volaniko za tsy amin'ny place naka ty. Za tsy amin'ny place naka ty. Tu vois? Za fo nampianariny maramila. Donc, mentalité naka, mentalité de maramila. Ne trahis pas. Sois honnête. Tu vois? Discipline. Azonareo zegny. Aime ton frère d'armes. Parce que amaray izy sauvé anao. Zegny atiavak'olo. Raha volaniko aminareo io, tanareo, za nandeha ta Côte d'Ivoire, mi protège. En même temps, za nandeha ta Djibouti, magnampoolo, magnano vaccin, magnano raha jiaby zay nampianariny maramila za. Nampianariny maramila za. Na ino volaniko tanàna anaka Madagascar zay, mahatra avoara karaha ty, na ino za tsy mahavita. Tsy possible zay volaniko. Le problème, anao na raha karaha ty à Madagascar, ireo tsy mahazaka démocratie, anao andeha fodifody indreo. Ok, volaniko aminareo, tous les critiques ne sont pas destructifs. Il y en a qui sont instructifs. Ou destructifs, c'est tout jour, ils mahita raha ratsy ataonao fa atao même raha. Mais le problème nareo, tsy tianareo nareo volagniny. Ataova raha manjary izy koa tsy tia volagniny boka. Ataovanareo raha manjary. Tsisy olo ivolagnanareo. Tsisy olo ivolagnanareo. Je suis fier de ce que j'ai vécu. Depuis Madagascar, tanareo volaniko aminareo, za à l'école, c'était même pas des élèves qui étaient avec moi, c'était ma famille. C'était mes soeurs, mes frères.
zay mifankatia diaby za tsy mahay c'est quoi le mot raciste zegny tsy haiko fo exana avy tamin'ny France haiko ino mot raciste zegny zay atao volaniko aminareo karany chinois jo vazara diaby miaraka zay diaby zay ny volaniko atsika volaniko mentalité tsika ty niova surtout atsika Madagascar io parce que on n'a pas appris notre histoire on nous a pas appris misy olo mavandivanda aminaka maty 47 taninareo non volaniko taminareo écrit va savoir l'histoire alolo mandeha à Bordeaux ry anareo mahita les anciens ro magnotana anareo karakory nafatesany ro diaby ta 1947 karakory nafatesandreo 1947 io volaniko zay le club 48 le royaume a toujours manipulé depuis le début jusqu'à mbola tadiavindreo dirigé par des rois Madagascar. C'est club 48 io. Mbola tadiavindreo, il faut que ce soit un royaume, c'est eux qui commandent. Non, je suis désolé, c'est pas comme ça. On est en 2025 où le diable comme na rosé tient douce. Kahulu mjali. Aranareo mampijaly olo fa tsy vahoaka kony ina anareo mandeha ambanivola firy fena omby marigny ro tsy tia idika agnatin'ny problème nareo fo anareo mbola mandeha agny anareo ravenareo ranomasindreo antany velatra agny volaniko aminareo exemple le truc de crabe de crevette fa nidiranareo agny antany velatra ao misy baobab ao volaniko aminareo touché na robe kazi fotini association naka baobab tan velcha touché na robe kazi na le na robe na laf na robe ils ont le problème isko na laf na robe magnefa impôt ou la bio na ni chombor na rota na nanula bio zatia misa na ngambotra lalagna tagny mitabe alefa comme na ro sar jabi nangamboatra lalagna za ino raha nataoko nivanga gonim-bary za nivanga hena za miaraka ro mazava so zariko natao azovo nangamboatra lalagna andreo le vahoaka roko tsy mila raha maro iro nangamboatra lalagna andreo volaniko aminareo vola naka personnel za tsy nangataka tamin'ny fanjakana raha zegny ny tany velatra ao endro raha zegny fa nataoko tany donc izy koa tsika samy atsika magnano madinidinika karaha io fa pare misy olo volagna taminaka de baranao le 12 fo tsy voatananao za tsy mijery bara le 12 zegny azonareo zegny raha tadiaviko taminazy fagnampiana tout simplement mivorivory za tioko ami za tioko camaraderie fotiny à l'armée zegny camaraderie tsara zegny azonareo zegny olo diaby zay ny volaniko la famille zay tato à Madagascar za mipetsaka tatanambo 1 volaniko aminareo tatanambo 5 zay diaby la quartier la famille en facenay eo zay mandeha mihinan-tragnondreo ro mandeha mihinan-tragnonay izy koa fahiny mandeha avy mokary zay feno mokary zay tsy mangataka iro magnamia zay mokary niany ty fa tsisy zegny mentalité tsika niova volaniko fa tsisy zegny atanambo 5 kara zegny tanambo 4 kara zegny tany pitsampo raha diaby zegny a grand pavois dadako tary donc zay volagna aminaka fa anao tsy mahay Madagascar za mahay Madagascar volaniko zay teo nisy volagna za anao comorien volagnin'indreo fo je suis fier izy koa za ataonareo comorien za fa mijery volaniko zay zao ataonareo za fotiny tanareo problème naka volaniko zegny za koa Madagascar za tsy ataondreo gasy za zegny mivolagna teny bazaha za tsy gasy za koa avy amin'ny France za olo joby anao tsy français za koa avy à la Réunion ataondreo za tsy créole or que tarankanay boka la Réunion teraka Saint-Paul nandeha ta Madagascar za français boka amin'ny mamako tsy boka amin'ny babako za fo gasy boka amin'ny babako azonareo zegny babako mipetsaka ambilobe anisana mpanjaka andranomamy eo donc za mahay histoire ny gasy za tsy nampianarinareo
Mais merci Internet. C'est un outil qu'on nous a donné. La communication, c'est très important. Ampianara tcheky. Raha nataoko ataova amin'ny zanakanareo na ampianara zanakanareo, ataova gratuit l'école. Oka megna avantage tcheky jiaby mandeha mianatra. Fôtony raha zay da voazavy lanko aminareo. Mandeha l'école tsisy vola migoûter ino raha fanoanao fa nina ampango ke. Ampango maraindregny miaraka laoko sira masiro ndraiky edy. Soit laoko sira izy koa misy vola. Tu vois? Soit ampango igny fo. Fa izy edy. Tu vois? Ça sera mijery, ça m'a pas tué. Au contraire. Au contraire, comme Narosé. Je suis devenu ce que je suis devenu aujourd'hui. Zing comme Naro, a type comme Naro, et Zachangan poera Narosé. Zachangan vantaram Naro. Mais Zako, écoute la France Titio, Zachande en Jora Naten Kapila Nangamezahani. Jamais de la vie. La France Titio. En 1991, Zana Dousuntagne, possible, Zazo Fanati, possible Soranaka Chvati. 51 ans, ça. 51 ans. Soranaka, possible, Zazo Fangatin cimetière. Ya, possible, Tio Sanakazio. Ya, or que ça, grâce à la France, je suis à la retraite Zambé. Non, Fira Tchagasi, ils connaissent moyen, à Tchadjamni à la Madagascar. Fira Ouldia Matmato, que Zanis moyen, Naminga moyen. Tis moyen, na miga moyen. Que ça tchèque zing. Ah, zalos boké. Ah, zalos boké. Ah oui. Zamzé, je tranquille. Tranquille. Zingamze, leçon yin. Leçon yin. Zingamze, a chip comme Naro, a chip comme Naro. Mais c'est toi, à Madagascar. 30 ans, j'en pète que t'es en français. 30 ans. Ya? Misy eto Madagascar, za tsy mety gasy. Za tsy mahay volaniko zay mamaky kabaro karaha ataonareo. Misy nianatra baka za tsy nianatra. Za même pas en partie de 2020 io za commence manoratra. Za commence manoratra. Heko diso mais za tsy mijery. C'est pas un obstacle ça volaniko aminareo zay. Za tsy nampianarinareo ke. Za tsy namezanareo ke. Donc j'emploie atao raha heko. Teny gasinaka, teny gasy boka Diego Charez. Izy tsy teny officiel, fa agnatin'ny constitution, en poudre comme Naro, c'est le français et le malagasy langue nationale. Agnatin'ny constitution. Anaro tsy dika zay, anaro tsy magnaraka constitution. Tokony mahay teny vazaha koa gasy jiaby. Agnatin'ny constitution, nagnino anaro jiaby mandefa taratasy amin'ny administration, mandefa izy teny français. Nagnino izy, alefanareo ny teny français. Ya, misy sasany magnano teny gasy, mais nagnino ataonareo teny français? Za mezanareo tsy, non jamais. Ah oui, ah. Justement. Ya, boka milobe za. Bon, merci aminareo fa dimanche niany. Tsy ataontsika fa lava vidéo tsika. Merci aminao Fabre. Merci, franchement tu m'as aidé là.